One sentence, three levels. From my perspective. À 2, je pense que c'est mieux. B1, de mon point de vue, c'est mieux. B2, selon moi, c'est plus pertinent, je suis d'avis que c'est pertinent. I would suggest. À 2, on peut faire ça. B1, je propose de faire ça. B2, je suggère de procéder ainsi. It might be better to. À 2, c'est mieux de faire ça. B1, il vaut mieux faire ça. B2, il serait préférable de faire ça. However. À 2, mais. B1, par contre. B2, cependant. That said. À 2, quand même. B1, cela dit. B2, ceci étant dit. I'm not convinced. À 2, je ne suis pas sûr. B1, je ne suis pas convaincu. B2, je reste sceptique. To be clear. À 2, c'est clair. B1, pour être clair. B2, pour être précis. In fact. À 2, en fait. B1, en réalité. B2, à vrai dire. It depends. À 2, ça dépend. B1, ça dépend du contexte. B2, tout dépend des priorités. The main issue is. À 2, le problème, c'est. B1, le point, c'est que. B2, l'enjeu principal, c'est. We should. À 2, on doit faire ça. B1, on devrait faire ça. B2, il faudrait faire ça. It's essential to. À 2, c'est important de. B1, c'est indispensable de. B2, il est essentiel de. For example. À 2, par exemple. B1, prenons un exemple. B2, à titre d'exemple. In conclusion. À 2, donc. B1, en conclusion. B2, pour conclure. To sum up. À 2, bref. B1, pour résumer. B2, en somme. One sentence, three levels. From my perspective. À 2, je pense que c'est mieux. B1, de mon point de vue, c'est mieux. B2, selon moi, c'est plus pertinent, je suis d'avis que c'est pertinent. I would suggest. À 2, on peut faire ça. B1, je propose de faire ça. B2, je suggère de procéder ainsi.
It might be better to. A2, c'est mieux de faire ça. B1, il vaut mieux faire ça. B2, il serait préférable de faire ça. However. A2, mais. B1, par contre. B2, cependant. That said. A2, quand même. B1, cela dit. B2, ceci étant dit. I'm not convinced. A2, je ne suis pas sûr. B1, je ne suis pas convaincu. B2, je reste sceptique. To be clear. A2, c'est clair. B1, pour être clair. B2, pour être précis. In fact. A2, en fait. B1, en réalité. B2, à vrai dire. It depends. A2, ça dépend. B1, ça dépend du contexte. B2, tout dépend des priorités. The main issue is. A2, le problème, c'est. B1, le point, c'est que. B2, l'enjeu principal, c'est. We should. A2, on doit faire ça. B1, on devrait faire ça. B2, il faudrait faire ça. It's essential to. A2, c'est important de. B1, c'est indispensable de. B2, il est essentiel de. For example. A2, par exemple. B1, prenons un exemple. B2, à titre d'exemple. In conclusion. A2, donc. B1, en conclusion. B2, pour conclure. To sum up. A2, bref. B1, pour résumer. B2, en somme.